Республикӑри больницӑсенче диспансеризаци пуҫланнӑ. 21 ҫултан кашниех 3 ҫулта пӗрре хӑй организмне тӗрӗслеме пултарать. Пӗлтӗр ҫак майпа 200 пин ытла ҫын усӑ курнӑ, 27 пин тӗслӗхре чир пуррине тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне чӗре е юн тымарӗсем сывӑ маррине ҫирӗплетнӗ. Апат хуранӗ тата ӳпке ыратнипе аптракансем те йышлӑ. Унсӑр пуҫне 413 ҫыннӑн пуҫламӑш тапхӑрти усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетнӗ. Чылай чухне чир аталанма пуҫланӑ вӑхӑтра ӑна ҫӗнтерме май пур. Унсӑр пуҫне диспансеризаци вӑхӑтӗнче хӑш чир аталанас хӑрушлӑх пуррине пӗлсе ӑна асӑрхаттарма пулӑшаҫҫӗ. Камӑн диспансеризаци тухмаллине пӗлме ансат, хӑвӑр ӳсӗме виҫҫе пайламалла.